Sogolera tonse ndi wonjezere mena mana kuti zochitika kudeza sikudeza kokha zochitika so kunchisi komanso zochitika kusalima pakali pano nthawi zina kama tikamakamba mana kuti kukada musapangane simuzi amene ali panja nde namutha maona ngati mukumana nokhanokha komanso ife tili momwemo tikumamva nawo zochitikazo au munthu anafunsa kuti kodi mukudana ndi technology sitikudana ndi technology amenenso akutiuzaso ataona equipment ya MD ao ndi IT atu IT specialist atu azipani zathu ndamenenso atiuzaso kuti izi zochitika zakuti komanso zimene zochitika zionera kuti ngati technology aitenga bwesa kumaiko anthu sakuizwa kuigwisa ntchito technology nkona zikula kuika izizi kuti tiziwaso kuti zinzola kuika njona kuti anazichita tampa nde machina wawa atakhuza kale kuika momba program wao nkona kumakanika ena kuchita so trace anthu amene akufuta kwa jambula nkona kumakanika so khani mabacon kuti azichita akajambula pajazioneka kuti zikuthekadi nkona kumadera kwina kuli mavuto osiyana chifukwa machina wawa anachita tampa mmene atangobwera kumene maiti athu anapita nakalandira ku airport abwera nawo apanga nawo zawo zimene akuzifunazo ayikamwe anthu amene akwafuna kwayikamo ndezi nazo zimene zibweraso kumwera kumene anakalephera kulembesa anthu ndi zinthu zizonongeka so kale ndi anthu atamaona ngati kuti anthu sakuziwa IT ayi sitikudana nawo IT yo koma kumalayi kunoko mutha kuonaso kuti pakali pano ngakhala kuyambira Saturday 1 pa ufika ku secondary school akafika pa assembly akwapanga left right za technology sakuziziwa lero kuyambira lero masikula pano kuyambira ku nursery ku primary ku secondary school standard is rough left right hands up hands down mama kuti anthu azaphunzitsa technology ngati iyi kuyambira 2012 meti mabweresa ma VVIP ma e-learning ma e-education e-health anzathu ena anatukuka kale kuti IT iyi anayitengera kuma primary kuma nursery school ma village ana mamizi mwanati maphunzira ma computer koma kunoko ife tinali ndi left right what is your name mention point at your head point at your nose point at your mouth ma school mosemu zimakhalira nkhani zake ndizizi ndi anthu amene akugwiritsa ntchito technology iyi sakuziwaso kuti technology ndi atundu wanji akanakha kuti anadziwa kuti anzathu amene tinachita kuti alembese kuti achite supply equipment ndi angobwera anthu amodzi okha akanaonanso ndikuchitanso research wani kumalayi kulibe ma research experts akanauza kale kuti equipment iyi ndi anthu amene mulina kumalayi sayikwanisa mapeto ake ndi izizi kuchitikazi ndi izizi suna kuti ife tikudana ndi IT koma sinafike pa indende amene apanga izizi equipment iyi sakuziwaso kuti apange chani kuti tipitise kwa IT athu akaona izizi atakaonanso ndikuchita study iyi ndikuonanso ndikuchita Google equipment iyi inaoneka kuti yalowa mbola ndiye kubera zisankho samabera siku lovotalo nthawi yobera zisankho imamba ino ndiye au munthu munafunsa kuti kodi mwakuti ayi enaso mafunsa mozembeka kuti muzinena kuti kodi chisankho cha 2019 ndiye chinali chabwino ndiye munachikhulupirira kuzembekako anachikhulupirira chifukwa wani anthu atadandaula kuti muonjezere masiku anthu anaonjezera olembesawo 2 anthu atadandaula za Jane answer anasintha anabweresa justice ndani chifundo kachani ndiye kumvako kumeneko kusoza kuti anakhulupirira kuti zinaenda bwino komanso 2 meti mana kuti malamulo amana kuti amalola china chilichonse nkona ana kuti tigwisa ntchito IT ifenso na kuti ndi malamulo amalola kupanga dongo some mungafune inuwe koma titaona kuti ma expert anu IT sakuiziwa IT yo angona kuti ndife ma expert koma sakuziziwa tibwerereso kuti konkuja komanso anzanu ena amene anapanga 2019 2020 kuti ananena anaonjezera nthawi kumadera ambiri kumene kunalibe kumene akhala masiku follow salembesa ineyo ndiye mukabwera mwana kuti abasi tigomera pa 3 nanga masiku ena follow anakhala kwina kosalembesa mupanga bwanji anzanu tu ena omva maganizo anthu amalawi eni anazaonjezera masiku inu musakuonjezera chifukwa chani munafunsanso mafunso na kuti kodi anakupasani chance kuti kumane nawo nkona ndakumana lero titalembera kalata ija malo kuti electoral commission ayankhe pa radio tinapeza ena azala 24 akumayankha ngati iwo ndi electoral commission nkhani tukamba pano tukamba ya electoral commission tukamba za National Election Bureau NRB wo komanso ameki abwera atitani amenewo atiyankhe anthu amene amanena abusa ajazala 24 ife sitikufuna kuti atiyankhe ife amene atiyankhe ife ndi electoral commission komanso National Election Bureau akabwera anthu ena kuyankha kumayankhira ameki kumayankhira NRB kusonza kuti NRB wo angokhala chikwangwani
ndiye ife zokhala chikwangwani electoral commission khala chikwangwani national session bureau khala chikwangwani ayi tifuna amene akhale aini ake amene angathe kumayankha mafunso amene tikuatani tikuapasa titapasa kuti titakamba nthawi imeneja malamu kuti anene kuti tabwerana pakuti pamene musakumvetsa ndipati sanatero anatilemberanso makalata awo iyayi makalata amene munalemba kuti mutiyankhewo ena munakatithokoze kuti munakankha pa Zodiac Zodiac mulipo mpano amene mafusa acheya ndipo ananena kuti equipment imeneyi yatibweresera mavuto ambirimbiri ndiye kusonza kuti avomereza kuti ma EMD wasiya chani siyabwino ndenga anavomereza kuti ma EMD wasiya bwino abweresa mavuto kusonza kuti ndizosatani ndizosayenera ngatana yankha Zodiac timafunanso ifeyo ativomerezere anayankha Zodiac malo mwa Malawi onse tithokoze chifukwa timamvera komanso iyi smart matic imene anena kuti ndiyovuta ikubweresa mavuto kuvomereza kuti si equipment yabwino ndi Zodiac mwabwera kuzatifunsa pakuti ayayi kodi mafunso a Zodiac anali uchani Zodiac kuti machine amene wankasa ma members achipani yanu anapita kukaona kuti kodi equipment imene ndi yabwino kapena ndotani masaso inde tithokoze kuti mmodzi mwa achipani athu ndinuyo munawafunsaso munatimirira ife munawafunsaso acheya tithokoze kwambiri mutafunsa acheya aja anavomera kuti machine amene akubweresa chani akubweresa mavuto saona inu mamemba athu achipani mukubwera kumafunsaso akulu anu mwana wache watundu wanji mmene mafusamo munayimirira akulu anu azipani zosiyana-siyana ndiye ma radio station onse amene muli apa muli ndi zipani zanu palibe chipani ameke ndi zipani zawo NRB ndi zipani zawo inu ama radio station muli ndi zipani zanu ndiye ife tinakutumani kuti tafuseni munatifusira mubwera mutifunsa kuti machine amene wabwanyi munthu anakuyankhani kale kuti machine wakubweresa mavuto ndiye ife nkuona tikuvomereza nanu kuti funso lanu litafika tinaliva munafunsa bwino kwa basi ndiye inuyo munakati kupaseni mpando wa mtundu wanyi ife sindamalizeso convention a UTM ndiye mutha kubwera muzatenge mpando umene ukuyenda yani mafunso amene unafunsawo kuti mupitirize kutifusira mafunso amene kuti acheya anavomera kuti machine amene ando akutipasa mavuto nkuona solo tiona kuti machine awa tangu achosani poti munavomeza kuti akutipasa mavuto musatembeso ntchito makufusani inuyo munakamba so funso lindona kuti ndikuti mwamalize amene muna kuti 14 days mwamaliza ma avenues anu onse no sitinamalize tikuwafunsa kuti atiyankhe within the 14 days metatani tapereka nditikhulupireso kuti ayankha iwo wa electoral commission komanso a NRB kuti ayankhe tinakamba paja kuti mvuto metabweresa pano lina ndiona kuti a national session bureau anakuti apitiriza kuvomereza ndi chigamulo cha kukhoti komati ayika malo ochepa okha apo ndi apo molumpha mwafuna akaike malo ache akuti chifukwa kuchima nkhwanje kukulibeko anthu sakutani sakulephera kuti alembese komanso ngakhale kuna mitambo ku Timoteyo mupiteko mukaone kuli mavuto ngati amenewo kumachinga east kuchiguza kuli mavuto ngati kuchiguza ziti chiguza komanso kumachinga east komweko kwa Thomas under 5 clinic kuli mavuto ngati amenewo apiteso akaone and ntchito imene tikamba pano pai ni ntchito imene mukanapanga inu koma tikuyamikireni mwagwira ntchito ene munapita kunkotakota tikuthokozeni kwambiri kumene munakapeza ma ID ambiri amene munthu atatolera ndeti kanapemphaso kuti awawa akanapitaso aone kuti kodi mmene tikunena ife mavuto amene akuchitika munthu akuchitika madera ngati amene wawa ndiye ife chimene tikufuna ife ndera kuti atipangire dongosolo kuti asiye kaye ayankhe zimene tikuzifunazo anakalembesa anthu kuti tikufuna mutite supply equipment imene tingayigwiritse ntchito pa chisankho analemba munthu mmodzi zimene zakanazichaso nalo and void kuti alembeso anthu ambiri kuti abwere ndiye tikhale ndi sample yosankha zinthu ichi chinangobwera chinthu chimodzi and we doubt whether they did that if they did that to any essence kuti administratively kuti ngati munthu mwachita advert ndipo mwe mwapanga advert yochita supply wangobwera munthu mmodzi ndichita supply ndineyo inu ngoti pangani inu anzanu poti sanalembese it doesn't work like that akanachibwezaso kuti alembeso anthu ambiri kuti kupereka advert achizungulire dziko lonse lapansi kuti anthu abwere kuti kulisankho ku Malawi tabwera nipangeza kuti ngati anthu timazungulira kopanga manda a munthu eni manda kuzungulira dziko lonse lapansi kodi kugana mandawo anamanga wa mtundu wanji nanga ku Zambia mandawo anamanga otani nanga ku Zimbabwe anamanga manda mtundu wanji nanga ku America mandawo anamanga bwanji ndiye kuli bwanji zachisankho akanazunguliranso dziko lonse la Malawi dziko lonse lapansi ndikuona kuti kodi amene equipment imene ayenda bwino yachisankho ndiiti ndi auze osaje kitana apply even those in Malawi who can supply they are supposed even to give the Malawians to do that ndi abwera aone kuti fetichira supply zakuti ndi azione kuti izi kugwizana nawo ndizi mogwizana ndi ma stakeholders onse osati mbali imodzi ndeti kanavomereza kwa mafunso sawa alipo chwa ma stakeholders onse panalibe kodi atakuita nani abomawo iyayi ife tukamba na electoral commission
ndi aboma auza electoral commission zimene ife tikufuna ndi electoral commission apange zimene ife tikufuna. Aboma amene amvawo akakambirana ndi electoral commission amene asankhawo akakambirana ndi amphaso sambo kuti ukuti anthu akufuta zakuza kuti mungapange zakuza ndipo taitane nipange zakuza kuti ndi amene atitane ife ndi electoral commission atatitane ife ndi NRB atiuza kuti zimene timukunena zitamva chifukwa electoral commission ndi NRB ikuyimirira anthu amene afuna kuwatumikira ku ntchito imene apatsidwa kuti agwire sakugwira ntchito ya kunyumba kwawo yayi akugwira ntchito ya dziko la chani la Malawi ndezi ntchito ya dziko la Malawi ndi imene ife tikufuna kuti itani iyende ndi apange zimene ife tikutani tikufuna kuti ayime kaye mpaka na Nationalization Bureau akwanise monsemo komanso machina awo akonze kuti akapita manje akapasa mapepa amene akuapasawo akapita nawo ku electoral commission akukanika kuti achite identify akukanika kuti alowe mu system wawo kusonza zimene akupereka zonse za chani ndi za fake. So na Malawi ngati munena kuti kodi mukudana ndi electoral commission mukudana ndi technology ngati anthu akupanga za fake akudana ndi technology ndi ife kapena kupereka mapepa la fake yo amene udana ndi technology ndi akupanga za fake yo chifukwa udana ndi technology for technology osakuitani sakuiziwa asogole izi tuzisiza ku MCC za ma secondary school akaletu izi nzanyuwani osati nali ku MCC secondary school yanga napanga ku community de secondary school izi nzaso pano masiku anonso bwino acho community de secondary school ma technology atabweresa mwina community de secondary school ale Lero amene akuphunzira ma computer acha kuona kuti ozikukhala ko bwino ndeti mangofuna kuti pemphe pamene popo koma kumapeto kweni tikuyamikireni kwambiri tikuthokozeni amene mwakamba kuti Channel Africa ma chances apabulise secretary anena kunena kuti akafuna kuti atiuze kuti asintha ma program awo ali full atakutirana tiye tipange chifama stakeholders azisankho ndife amene tili pano asatiope ngati akutiopa ifeyo ndikuti akuziwa chimene akupanga iwo china chakabisibisi koma ifeyo ngati azipani zili pano sitikuopa sitikutopa sitikufoka ifeso mumaziwa kale kuti ife timangoenda ukufafa sitikutopa sitikufoka ayi aisa blanta sino zimene mwafusa kuti okadi mufa mkumane ndi ya judicial chancha no ife sitikumana ndi amenewo anapanga chisankho chithokoze kwa basi amene anasankhawo ife tingofuna apange zofuna anthu so apange zofuna mwayi wokha kapena zofuna munthu mmodzi amana kuti ina akhakuti nali column kuti yakwana ya meeting zipani 6 za ku parliament panoda kumana zipani 4 ndikuti column yatani pamenepo yakwana ndikuti ifeyo ndimene apange zofuna za anthu za ifeyo amene tili pano column yakwana ena ngati sakupezeka pano ngakhala dandaule akulira kuusi mavuto amenewo chifukwa kumbali kuzina zonse tikukamba ifeyo zipani ziwiri zimene sanabwera apa zimatiuza kumbali yakapangeni zakuti ndi ifeyo titakumaoneka ngati tilipo zipani 4 pano koma zipani 6 zonse zili pati pano pamene tili pano tonse tili apa tilipo tikakumanaso media mumakhamukuonanso titakumanaso ngakhale ndi electoral commission ndi CMD ndi NRB ena mayimaso azipaniza kumafusaso mafuso koma kuti abwera pano mwina zokuti chakudya chalo sichitani sichipezeka ndeti kwayankhulira ifeyo ndipo tithokozenso musatope muzitiuza ntizikuyankhulira ifeyo chifukwa tikuona kuti mukati bwere muyankhule zakudya zathu zalo sizipezeka ndefeta kwana panopa zipani zonse za parliament zili pano zimene tikuona kuti kalembera sakuchita bwino munthu wina aliyense alembese mukakumana kusalima nkwapasa 1000 imeneyo inde adya Lero koma mawa satani sadya asogoleri zijani tinenenso mawawo ena makonda kuti boma ndilo mweli la Malawi Malawi ndi kuti ndemweyi chimene tikufuna ifeyo kungosintha msogoleri basi nde boma lo ndiliti ndio mweli tikunena kuti lo si Malawi ngati Malawi ndi uno ndipo mukamauza anthu kuti Malawi ndi uno amadziwani kuti Malawi ndemweyino koma ife tingofuna kuti sinthe system kuti zinthu zitani ziziyenda ndiye usogoleri umene kubwera ndiwo ifeyo akweni zimene tikubwera kuti 2025 ndifeyo asogoleri osatopa nde pamene tikuthokozani mwabwera kuboma limene limukulifuna ili loli ndendi lino tikuyamikireni kwambiri inyo you are the 4th government inuso asogolera achipani tikuyamikireni chimene tikufuna ife ndiona kuti zinthu zichite bwino kwa zizukulu tuvi zathu zonse amana kuti we need to break the roots ngati tikuona kuti sisi ukupitirirabe mpaka nokagumula foundation ya nyumba anthu anzera matenga nkhwangwa ukaukhapa kuti usatani umenewo
usapitilire chifukwa ugumula chani ugumula nyumba nde iyi titaonanso ife kuti zononga chisankho sichiyenda bwino tubweranso pano kuzanena kuti tatiye tikonze dongosolo la chisankho mmene tingayendere pano tikadzakuitananinso bweraninso koma kuti ife tunena kuti nthawi yafikayi ndo tipite pa ground tikapanga kampeni koma takupemphani osatinso tikulamulana electoral commission tikulamulana ya nationalization bureau mukugwira ntchito ya anthu ndi awo teni zimene tanena ife pano zikhale m'malo mwake ndipo zichitike komanso dongosolo litheke kuti wina aliyense kuderako agwire ntchito komanso wina aliyense alembese ena amene mwatuma kuti azikalembesa kumene koko amene akugwira ntchito ku NRB amene mwatuma kugwira ntchito ku electoral commission amene ajana amene akutiuza kuti kuchitika ndi chani ngati simukudziwa chifukwa chamene mwatenga olamukanakhala kuti mwatenga ana anu ku nyumba kwanu akanatitanibe ife akanatiuza chifukwa kutenthako sikuti tikumva ndife tokha akakhala ana ku nyumba akumvanso chani akumvanso kutentha ubwino wake ana kumanyumba kwanuko nawonso ndi anthu ophunzira akudziwa amene zikutani zikuyendera ndimangofuna kuti nditero ambuye akudaliseni nonse pamene tikuyembekezera kukhala ndi dziko la Malawi labwino lasogolera labwino komanso lotumikira anthu ake tonse tiyendere limodzi chisogolo osaopa osatopa osafoka komanso kuti tikhale ndi chisankho chachani chabwino chimene chikubwera 2025 ambuye akudaliseni nonse zikomo kwambiri.